I'll be singing a Hawaiian hymn, He Akua Hemolele, or God is Holy. He akua hemolele, ke akua no kako, mai ka iwale he waole, pona loa o la mau. Nani vale ko Yehova, luli o le ka mai ka I, aho nui vale oia, I ka hanai pono mai, oia no ka haku mana, ona me ia lalo nei. Nana ka ko me I hana, a ole na ka lima pono ho'i e pule aku, I ka haku o ke au. I ola ka na ka ia, I ola nui no ka ko. Iola nui no kako. Mahalo for watching. Don't forget to like and subscribe for more Christian content like this. And don't forget Jesus loves you. And don't forget to repent and read your Bibles. Aloha.